pemirsa yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kita lanjutkan sesuatu yang di luar kebiasaan yang terjadi adalah irhas. Irhas sebagaimana yang kita sebutkan di awal tadi adalah kejadian yang luar biasa yang terjadi kepada para nabi sebelum mereka diangkat menjadi nabi sebagai tanda sebagai bentuk bahwa Allah Subhanahu wa taala memberikan perhatian yang istimewa kepada para calon nabi-nabi tersebut. Hal ini terjadi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam misalnya ketika beliau ya mendapatkan peristiwa, mengalami peristiwa misalnya di beladadanya ketika beliau masih kecil. Kemudian ada juga peristiwa ketika beliau lahir. Banyaknya peristiwa itu menunjukkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah memiliki tanda-tanda kenabian yang istimewa dari Allah Subhanahu wa taala. Itu yang disebut dengan irhas. Ada lagi sesuatu yang di luar kebiasaan yang kita sebut dengan sihir. Sihir ini adalah sesuatu yang di luar kebiasaan yang lazimnya menggunakan pertolongan jin dan syaitan untuk mencelakakan orang lain. Ada lagi perdukunan. Perdukunan juga demikian. Sesuatu aktivitas yang kadang-kadang di luar kebiasaan dan juga menggunakan bantuan jin dan setan. Ada yang juga yang dikenal dengan firasat. Dalam bahasa agama al-firasah. Firasah ini adalah ketajaman hati dan jiwa seseorang dan ini bukan terkait dengan jin atau setan. Tetapi ini adalah mukasyafatul kulub. Ketika seseorang memiliki kebersihan hati, kebersihan jiwa, kadang-kadang mereka memiliki firasat yang sering sekali berkesesuaian dengan hal yang akan terjadi. Maka firasat ini dibagi oleh para ulama kepada tiga. Pertama, farosa imaniyah. Firasat keimanan. Di mana firasat keimanan ini adalah firasat yang muncul dari kejernihan hati, ketaatan, kelaziman seseorang tersebut mendekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga terbukalah hijab. Ini yang dikenal dengan firasat imaniah. Yang kedua, firasa riadiyah. Firasat riadiyah ini adalah firasat yang dilatih. Maksudnya dilatih adalah sebuah kemampuan ketajaman perasaan ketajaman jiwa ini bisa dilatih dengan banyak mengosongkan perut dari makan, dari minum, bertirakat dan sebagainya. Ini firasat yang dikenal dengan firasat real dia yang bisa didapatkan dengan belajar atau latihan. Kemudian ada firasat khuluqiah dan ini bisa dilihat dari ya penciptaan seseorang ya Bagaimana, misalnya, rambut seseorang? Bagaimana senyumnya seseorang itu bisa menunjukkan firasat tentang tingkah laku dan tabiat diri seseorang, dan ini juga bisa dipelajari. Nah, itulah ada beberapa hal yang terkait dengan hal-hal yang di luar kebiasaan yang terjadi, dan itu dibahas dalam kajian ilmu tauhid. Sekarang kita akan mendalami tentang mukjizat. Sebagaimana yang kita jelaskan di awal tadi bahwa mukjizat adalah amrun khariqun lil ada yudhhiruhu 'ala mudda'in nubuwwati tasdiqan lid'awahu. Sesuatu yang luar biasa yang Allah tunjukkan kepada para rasul dan para nabi yang mengaku mereka adalah nabi dan rasul sebagai bentuk pengakuan bentuk bukti kebenaran pengakuan para nabi dan rasul tersebut. Nah, karenanya para ulama memberikan beberapa syarat untuk mukjizat ini. Syarat yang pertama, sebuah mukjizat yang terjadi pada diri nabi dan rasul hendaklah disertai dengan pengakuan bahwa mereka ini adalah nabi dan rasul. Kenapa? Ini untuk membedakan antara mukjizat dan karamah. Karamah sesuatu yang luar biasa yang terjadi kepada para wali Allah, orang-orang yang soleh... dan itu tidak harus disertai dengan pengakuan sebagaimana mukjizat yang harus diakui ya diiringi dengan pengakuan sebagai seorang nabi. Nah, mukjizat-mukjizat ini ya sebagaimana yang diungkap dalam Al-Qur'an bahwasanya dia tidak akan muncul, tidak akan terjadi kecuali atas izin Allah Subhanahu wa taala. Misalnya dalam surah Ar-Ra'd ayat 38 Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ma kana ayat tiabi ayatin illa bi Maka tidaklah mungkin seorang rasul menampakkan ayah. Ayah di sini adalah mukjizat, tanda-tanda kebesaran kecuali atas izin dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi mukjizat itu terjadi atas izin dan kehendak Allah Subhanahu wa taala dan dia harus dibarangi atau disertai dengan pengakuan para nabi dan rasul bahwa mereka adalah nabi dan rasul. Ini syarat yang pertama sebuah hal yang luar biasa bisa dikatakan dengan mukjizat. Syarat yang kedua sebuah mukjizat harus ya memiliki kekhususan bahwa pengakuan tersebut sesuai dengan apa yang ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Para nabi dan rasul ketika mereka menunjukkan sebuah mukjizat itu berarti sesuai dengan kehendak kehendak Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan keinginan para nabi dan rasul. Definisi ini untuk menjelaskan perbedaan antara mukjizat dan ihana. Karena ihana kita jelaskan di awal tadi adalah sesuatu yang di luar kebiasaan terjadi pada seseorang yang ahli maksiat mereka mengharapkan terjadinya sesuatu yang istimewa tetapi malah kebalikannya tidak sesuai dengan keinginan mereka tersebut maka definisi ini untuk membedakan antara mukjizat dan ihanah kemudian juga sebuah mukjizat harus disertai dengan mu'aradah atau talabul mu'aradah Tolabur mu'arodoh ini artinya menantang orang-orang untuk menampilkan ya, yang semisal dengan mukjizat tersebut. Ini membedakan dengan karoma, membedakan dengan istidrat, dan membedakan dengan yang lainnya. Bahwasanya ketika para nabi dan rasul menghadirkan Atau ditunjukkan sebuah mukjizat kepada diri mereka, maka itu disertai dengan tantangan kepada kaumnya, kepada orang-orang yang tidak percaya, apakah mereka mampu untuk menampilkan mukjizat-mukjizat tersebut. Nah, inilah di antaranya beberapa syarat: sesuatu yang luar biasa bisa disebutkan dengan sebuah mukjizat. Para ulama ilmu tauhid menjelaskan. bahawa mukjizat ini dibagi kepada beberapa kategori. Kategori pertama ada yang membaginya kepada dua. Pertama ada mukjizat hissi, yang kedua mukjizat maknawi. Mukjizat hissi artinya mukjizat yang nampak secara benda, secara materi, terlihat nampak. Dan ini seperti yang terjadi kepada para nabi, contoh Nanti akan kita jelaskan secara panjang misalnya contoh secara materi terlihat bagaimana Nabi Ibrahim tidak terbakar misalnya. Bagaimana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam keluar dari tangannya air misalnya. Nah ini mukjizat hissi, ini pembagian yang pertama. Jadi ada mukjizat hissi yang nampak dilihat oleh panca indera, ada mukjizat maknawi di mana mukjizat itu yang hanya bisa dipahami oleh akal manusia. Dan mukjizat maknawi adalah wahyu dari Allah Subhanahu wa taala di antaranya adalah Al-Qur'anul Karim di mana mukjizat ini hanya bisa dipahami oleh orang-orang yang berakal. Ada lagi yang membagi mukjizat kepada dua kategori juga. Ini Imam Al-Ghazali dan Ibn Rush membaginya kepada pertama mukjizat Barroni. Barroni itu artinya mukjizat di luar dari tujuan diutusnya mereka. Artinya tidak sesuai persis dengan tujuan mereka diutus seperti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam misalnya memiliki berbagai macam mukjizat seperti keluarnya air dari jari-jari beliau kemudian datangnya pohon-pohon bersujud kepada Rasulullah misalnya nah ini dikenal dengan mukjizat barroni barroni itu artinya di luar kemudian pembagian yang kedua adalah mukjizat jawani mukjizat jawani ini adalah mukjizat yang identik atau sesuai dengan tujuan dari syariat yang dikirimkan yang diwahyukan kepada mereka. Di antaranya adalah Al-Qur'an ini dikenal dengan mukjizat jawani. Kaum muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala mukjizat-mukjizat yang disampaikan ini tidak lain dan tidak bukan memiliki tujuan. Tujuannya apa? Pertama tujuannya untuk para nabi dan rasul. Tujuannya untuk para nabi dan rasul untuk memperkuat, memperkokoh keyakinan, ketenangan mereka ketika menyampaikan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Inilah yang disebut dengan ta'yidullah wa itminan lahum yaitu menguatkan ya memberikan kekokohan batin dan hati kepada para nabi dan rasul dan menenangkan mereka ini untuk para nabi dan rasul sehingga ketika mereka menyampaikan wahyu Allah Subhanahu wa taala timbul semangat keberanian dan seterusnya kemudian hikmahnya juga untuk para hamba Allah Subhanahu wa taala para umatnya adalah agar manusia yakin bahawa mereka tersebut adalah para nabi dan rasul ketika mereka menyampaikan sesuatu ternyata itu memang betul dari Allah Subhanahu wa taala dan itu dibuktikan dengan hal-hal yang luar biasa yang ditunjukkan kepada mereka kaum muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala perlu sekali kita mempelajari mukjizat-mukjizat ini untuk memperkuat keyakinan dan keimanan kita kepada para nabi dan rasul, karena iman kepada nabi dan rasul adalah bagian dari rukun iman yang tidak terpisahkan dari mengimani Allah Subhanahu taala. Semoga bermanfaat dan memberikan kebaikan kepada kita semuanya. Rabbana Zalamna anfusana wa ilam lana wa tarhamna lana kuna namin al khasirin. Rabbana hablana min azwajina وذرياتنا قره اعين واجعلنا للمتقين اماما اللهم اختم حياتنا في حسن الخاتمه ولا تختم حياتنا في سوء الخاتمه ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة يا حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته